chini electronic media, chwng tini Khumulwng hai khe chwng West District. Chwng abono rwgwi tini chwng kaisa nangkukmani kok chaplaikha. Bwskang chini 17 tarik chini Maharaj Pradyot Kishore bini bisingtwi saklaijak. Chwng sara Tripura gwnangwi chwng ADC Village Committee election wngya wngwi tongmani no chwng aboni strongly je election khlainani bagwi chwng Rajyopalni uddesyo chwng chini Tipra Mothani Central Committee ni wngwi chwng kaisa memorandum rwjakha. A same copy no twiwi chwng haino hai rajyo gwnangwi chwng protekta DM ni madhyamo bo chwng teisa omo hai khe chwng chini memorandum rwnai. Oboni bagwi no chini target tamo chini ekta ni demand chwng dakti dakti khlaiwi ADC ni village committee election ma khainai. Aboni bagwino chwng tini oro chwng siddhanto nahalaikha, chini oro je Khumulwng Mandai chwng je joto achuklaiwi siddhanto nahalaikha, chwng 16 tarikh o chwng o je chini West District ni under o chwng announce khailainai, announce khaiwi chwng je 17 tarikh o chwng chini SDM Jirania, SDM o chwng deputation khainai, chini Jirania ni SDM ni matwmno chwng direct DM no copy rohornai, o bai kheno chwng siddhanto khailaikha. Boni bagwi no ang obo koinani muchungo jara je chini oroni West District ni jara je under o tongnai rok, borokno jotto leader rokno obono saklai rwnani naio. Norok o je West District ni jotto leader tongnai rok norok oboni bagwi alert wngdi. Chwng chini gathering wngnai chwng Jirania ni je kaisa yang syndicate, Jompui syndicate tongmani, tei khe Khumulwng syndicate tongmani. O jaga no chwng gathering wngwi aro no chwng khlainai. Oboni bagwi no chwng 16 tarikh o chwng abono twi announce khainai, bike rally khlai chwng announce khainai hinwi jotono no kobogo. Boni bagwi no chwng gari jodi kebo muchungwi tongkha hwnkhe joto area ni borok rokno phaiwi o jaga o phaiwi participate khlai mano. Aboni bagwino tinini bishesh khlai chini o 17 tarikh ni bagwi chaplaimung aswkno hambai. Obo jar jar, abo je jar jar district, jar jar district abo jotono chaplai tongo. Borok bo jaga bongni, bo jaga rwkhe bongni safe wngnai ba bongni suitable wngnai, borok abo hai place choice khaina borok abo hai khe rwlai tongo. Phiyaba chwng yang West District ni wngwi chwng khe chini suitable place chwng naharkha, chwng Jirania SDM o rwnai. Misil rok khai ta thanai abo? Chwng misil khai thanai, misil khai chwng onek jak joma khe thamwi chwng khub kaham khe thangnai chini borok rokno chwng jotono himlai jak joma khlaiwi, jemon chwng borok chini je mansak o area ni na, je mansak chwng misil ako khlai thangnai, chwng banner swngwi slogan rwi akoi thanai, jotono chwng kaham khe thangnai, chwng SDM no thanglai nai. Deputation pai chwng oboisoi deputation rwmani pore bo chwng misil khai thangwi chwng deputation rwnai. Deputation rwi thangmani pore bo chwng o je syndicate tongmani, o syndicate no chwng taisa soba khaiwi chini o amchaini jara je leader tongnai rok, borokni bisingtwi chwng chini neta rokni bisingtwi chwng o deputation no tamo chini answer man, abono twibo chwng soba khaimani bisingtwi chwng saklaijaknai. Hambai, chini media takhuk chwngno. Tini chwng oro press meet khaimani hinkhai ekta ni reason tongo je chini village VC election ni bagwi chwng abo tamo wngya wng tongkha, chwng rajya sorkar ni thani chwng apply khainai ba SDM office o chwng aboni bagwi deputation rwnai phainai 17 February. Aboni bagwi swkang puila chwng 16 February o chini kaisa kotor rally tongo. Chini yango district wise West khobwi, chini yang Mandai Mundui khobwi, abo pura so chini MDC rok bai chwng thasingo no meeting pailaikha. Hwnkhe aboni bagwino chwng decision nahalaikha je 16 February o chini ekta rally wngnai, chini Tipra Motha, TWF, YTF jotono kwthalai. Hwnkhe chwng abo jar jar je chwng area tei chwng rally khainai abo decision nahalaikha chwng. Hwnkhe oboni bagwi chwng aggressive bagwino chwng abo rally khlailainai. Tamoni chini panchayat election wngya tongkha ba VC election wngya tongkha, aboni bagwino chini bubagrani saklaimani bisingtwino chwng obo tini kaisa specially hinwi mano chwng meeting achuklaikha. Hwnkhe chini MDC, respected MDC rok tongo, borokbo decision nakha, chwngbo jotono meeting o chwng involve no tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng committee rokbo khajakha o jaga, bahai bomtwi khe chini program no chwng bahai khe chaloknai. Aboni bagwi khub strictly babe chwng decision naharlaijakha. 17 no chwng jara memorandum yapharnai, aboni bisingo sabo sabo tongnai, abo hai rokbo decision naharlaikha chini MDC sir song. Hwnkhe chwng SDM office o chini yakni ba, West ni ba, SDM office o chini oroni memorandum chini yakni wngwi nai memorandum aro SDM Jirania o yapharjaknai. Hwnkhe Nong bwrwi rok dol khe bwswk rok phainai aro? Bujile? Nong bwrwi rok dol hwnkhe bwswk rok borok bangno abo adin? Oh, chini bwrwi rokni dol to emne to chwng tini oro bo joint committee khlaikha, khlailaimani bisingtwino chwng jar jar VC ni bisingtwi je mansak chwng bwrwi rokno ongkhornani chesta nanai. Chini 100 abo hai rok chini target tongo. Aboni above phano wngwi mano, hoito baksa baksa tabuk Kalbari rok baksa season wngwi tongo ba, hwnkhe baksa phaiya phano wngwi mano. Haiphano as far as possible chwng information rwnai.